Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд сӕрмагонд штабы радон рабадт, кӕцы йӕ хъус дары инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуы, уыдонмӕ. Сӕрмагондӕй хъусдард цы фарстытӕм здӕхт ӕрцыд, уыдон фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Инвестицион программӕ пъланмӕ гӕсгӕ реализаци кӕнын ахсджиаг хъуыддаг у республикӕйӕн, банысан кодта хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти контролгӕнӕг штабы рабадты байгом кӕныны рӕстӕджы. Райдианы уал ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕркастысты раздӕры фембӕлдтыты рӕстӕджы цы хӕслӕвӕрдтӕ радтӕуыд, уыдон куыд ӕххӕст цӕуынц, уымӕ. Арӕзтады министрад фехъусын кодта, сывӕллӕтты рынчындоны арӕзтады алыварс цы зӕронд мӕнгагъуыстытӕ ӕмӕ арӕзтадтӕ ис, уыдон ӕввахс рӕстӕджы кӕй асыгъдӕг кӕндзысты. С главврачом больницы сегодня должны были переговорить еще. Час назад он мне обещал, что в понедельник это будет уже на руках у подрядчика. Подрядчик обязуется на второй же день приступить к этим работам. Хетӕгкаты Къостайы номыл уынджы цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕджы арӕзтадон техникон контроль цы фиппаинӕгтӕ сарӕзта, уыдон аиварсгонд ӕрцыдысты. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» уынджы сывӕрдта гидранттӕ. Уыдонмӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты, цы уынгтӕ цалцӕг кӕнынц, уыдоны дӕр. Хъуылымбегты Доменти бахӕс кодта, цӕмӕй ацы хъуыддаг дарой сӕ контролы бын. Арӕзтады министры хӕдивӕг Гаглойты Сергей информаци радта горӕты хӕрзарӕзтад цы уынгтӕ цӕуынц, уыдон фӕдыл. Уый банысан кодта, горӕты уынгтӕй ацы аз фӕудмӕ цы 11 уынджы хъуамӕ саразой, уыдонӕй авды арӕзтадон куыстытӕ кӕй сты сӕ тӕмӕны. Техникӕ ӕмӕ кусӕгды хӕсты хӕст. Подрядчик Дорэкспострой проавансирован по всем улицам. По всем улицам проавансирован? По всем улицам. По всем 11? Да, 11 улицам. Работы по трем не ведутся пока, потому что там не готовы, да? Не готовы. Там ведутся сети по улице Джатиева, Комсомольская и Энгельса. Сетям водоснабжения и канализации работы ведутся в настоящее время по улице Комсомольская и по улице Джатиева. Переход через улицу 8 июня – это по улице Джатиева. Они это сделали за последние 2 дня. Труба там диаметром 315, работает у них 12 человек. Срок сдачи этой улицы по разводящим сетям и подключению абонентов у них 15 июля. Хицауады сӕрдар бахӕс кодта арӕзтады министрӕн ӕмбӕлон документаци афоныл цӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ уагыл дарын. Никаких вопросов по там, суммам, по объемам работ, по и так далее, и так далее мало, да? Вот изначально полная ясность, что была. В этом году, в этом плане более организованно вы начали работу, давайте также продолжите, чтобы каждый знал, что он получит в конце. Мы должны получить качественно построенную, благоустроенную улицу, а они должны получить свои честно заработанные деньги. И не более. 15 августмӕ цӕттӕ уыдзысты асфальт кӕнынмӕ. Пъланмӕ цы 11 уынджы хаст ӕрцыд, уыдон ӕмӕ августы фӕудмӕ та сӕ фӕкӕндзысты асфальты бын. Сывӕллӕтты рынчындоны арӕзтад дӕр цӕуы графикмӕ гӕсгӕ. Аразы та рывнӕдтой монтаж кӕнынмӕ. По наружным инженерным сетям также идем в графике. Значит, есть вопрос такой. Наружные инженерные сети медицинского кластера разбиты на два проекта. Вторая часть проекта ныне до сих пор не прошла экспертизу. На выходе этой экспертизы, и там по разделу электрической части есть проблема. У нас было какое-то ее видение техническое. И, судя по всему, по решению экспертизы эти решения поменяются. Но ждем вот это исполнение, чтобы в соответствии с будущим проектом какие-то работы уже провести, потому что детскую больницу неминуемо надо подключать с эксплуатацией, какие-то решения вырабатываем. Хъуылымбегты Доменти банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы объекты арӕзтад хъуамӕ цӕуа пъланмӕ гӕсгӕ ӕмӕ бӕстыхаймӕ баст коммуникацитӕ хъуамӕ кусой ӕмбӕлон уагыл. Графиктӕй фӕстӕдӕр лӕууынц арӕзтадон организаци «Союзстройпроект-ы объекттӕ, кӕцытӕм хауынц Октябры ӕмӕ Хъайтарты уынгы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты ӕмӕ дзулфыцӕн комбинаты ног арӕзтадтӕ. Фӕндӕгты арӕзтады объекттыл дӕр лӕууынц графикӕй фӕстӕдӕр. Синагур-Карзманы фӕндаджы куыстыты аразджытӕ бахъыгдардта боныгъӕд. Хицауады сӕрдар карзӕй бафӕдзӕхста ӕппӕт профилон министрадты, ведомствӕты ӕмӕ подрядон организациты кусджыты, цӕмӕй ввахс рӕстӕджы аиварс кӕной сӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕрӕвдздӕр кӕной куыст. Тыбылты Эльвира Медиутеринат информацион рауагъта абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз арӕзт ӕрцӕудзысты 11 уынджы. Абон паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Остъаты Алексейы уынг асфальт кӕнынмӕ. Уынджы дӕргъ у 670 метры. Боны ӕмбисмӕ йын аразджытӕ фесты йе рдӕг. Кусджытӕм ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Уымӕй дарддӕр ма ноджы сӕттӕсты горӕты Цхинвалский уынг, Хетагуровы уынг ӕнӕрдӕг. Афтӕ куыд сӕ сӕттӕ кӕнӕм, нӕ афтӕ сӕ асфальт кӕнджыстӕм. Нырма фыццаг цар сывӕрджыстӕм асфальтӕн, стӕй колодезты люктыл хъуамӕ схӕссӕм. Мӕнӕ тротуартӕ дӕр нын сты аразинаг, асфальт ӕвӕринаг. Уыдон дӕр ӕввахс рӕстӕджы сывӕрджыстӕм. Мӕ стӕй рывналджыстӕм дыккаг цар асфальт ӕвӕрынмӕ. Уый дӕр ӕввахс рӕстӕджы уыди ӕввахс бонты. Ацы бонты сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. 80 азы размӕ арӕзт ӕрцыд ацы ахсджиаг орган. Уый цытӕн автоинспекцийы кусджытӕн ӕмӕ ветерантӕн раарфӕ кодта президент Тыбылты Леонид. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц автомашинӕты нымӕц ӕмӕ интенсивондӕр кӕны фӕндагон змӕлд. Уымӕ гӕсгӕ автоинспекцийы кусджытыл стыр бӕрн ис фӕндагон змӕлды фӕткхалӕн цаутӕ аиуварс кӕныны тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын загъта ӕнӕниздзинад, царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Гуфта сӕрдыгон лагерь кусын райдыдта цалдӕр боны размӕ, фӕлӕ официалонӕй байгом ӕрцыд фӕстӕдӕр. Ахуырдзаутӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй. Схӕлар сты кӕрӕдзимӕ ӕмӕ имӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ дӕр. Уыдонӕн сӕ бон райдай сӕумӕрайсомӕй ӕмӕ суанг фынӕйафонмӕ лагеры къуымты хицауиуӕг кӕны хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг. Ныр стӕм аз ахуырады министрады ӕххуысӕй Гуфтайы скъолайы уӕвынад кӕны сӕрдыгон лагерь. Лагерь ахӕм популярон у ӕмӕ дзы улӕфынмӕ ӕрцӕуынц республикӕйы алы къуымтӕй дӕр. Уымӕн та ӕххуысаг у, фыццаджыдӕр, лагеры алаз дӕр кӕй фӕкусы ӕппӕт хъомысадӕй, ис дзы зӕрдӕхӕлар ахаст. Аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уыцы дыууӕ къуыри уыдон арвитой пайдаимӕ. Сӕрдыгон лагерь кӕд ныр цалдӕр бон кусы, уӕддӕр ын абон уыд цытджын ӕгъдауӕй баконд. Цыбыр рӕстӕгмӕ дӕр сывӕллӕттӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой тынг хорз. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой аивады алыхуызтӕй. Сывӕллӕттӕ ныридӕгӕн схӕлар сты ӕмӕ сӕ налдӕр фӕнды сӕ лагеры цард афтӕ тагъд фӕуа, уый. Ис дзы 60 сывӕллоны республикӕйы алы къуымтӕй, фӕндзӕм къласӕй дӕсӕм къласы онг. Хочу вам пожелать следующее. Слушайтесь в первую очередь своих вожатых. Запрещать вам баловаться, наверное, все запрещают, но вы все равно балуетесь, как я вижу, как сегодня мы прошлись по школе уже. Да. Ну, дети есть дети. Джабах мананизут, вараста джабах арвитут. Вохгенште момеште кемут, ама фидар мананизут. Преобразилась база лагеря. Очень совсем по-другому все. Посмотрите, сколько на стенах ваших работ. Это значит, вы раскрыли ваши... Вот за эти 2-3 дня наши вожатые раскрыли ваши таланты. Кто-то рисует, кто-то поет. Сегодня вы их показали, кто-то танцует. Я думаю, что в дальнейшем здесь не останется человека, который не будет танцевать массовый син у нас во дворе школы. Сывӕллӕттӕ афтӕ схӕлар сты ӕмӕ иумӕ ӕххӕст кодтой алыхуызон зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ, цыма мӕнӕ сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой, афтӕ. Абон лагерь ис 60 сывӕллон, уыдон сты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кары. Алкӕмӕн дӕр сӕ цардмӕ йӕхи цӕстӕнгас, йӕхи характер. Фӕлӕ сӕ абоны бон иу кӕны иу лагеры цард, ӕмӕ уыдон сараздзысты ӕппӕт дӕр, цӕмӕй арвитой хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ цымыдисонӕй. Сӕ ӕнкъарӕнтӕ не мбӕхстой сӕхӕдӕг дӕр, уыдон райгонд сты сӕ амондджын рӕстӕгӕй. Фыццаг хатт чи ӕмӕ мӕ зӕрдӕ тынг ӕрвон хъазӕм. Ну, джахчу дружить кӕнӕм. Мӕн тынг сӕ зӕрдӕмӕ ам ис тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ. Алы бон дӕр фӕхъазӕм, фӕхудӕм, изӕры нӕ ныв кӕнын байданч, ныхъулон кӕнын байданч. В этом лагере очень хорошо. Здесь проводятся очень многие мероприятия. Мы здесь танцуем, мы развлекаемся. И вожатые, они очень добрые. Они нам позволяют все, что мы захотим. Кормят здесь очень хорошо. Дыууӕ къуыри атӕхдзысты тагъд, ӕмӕ сӕрдыгон лагерь райсдзӕн дыккаг фӕлтӕр сывӕллӕтты. Черкоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Фӕсивӕдон командӕты хсӕн уагъд ӕрцыд футболон турнир. Уым хайад райстой 12 командӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы премитӕй, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Турниры фӕстиуджыты тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Ерыстӕ футболӕй уагъд ӕрцыдысты горӕты цалдӕр районы ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕуты командӕты хайадистӕй. Хъӕзтыты организатор уыд фӕсивӕдон ӕхсӕнадон организаци Иры сомбон. Ерыстӕ ӕдӕппӕт хайад райста 12 командӕ. Хъӕзтытӕ цыдысты фыццӕгӕм июлӕй. Ацы бон та фембӕлдысты ӕрдӕгфинал ӕмӕ финалмӕ чи ацыд, уыдон. Фыццаг бынат райста горӕты Дыргуисы командӕ, дыккаг та бацахста Нӕузӕххонты уынджы командӕ, ӕртыккаг бынат та Хъайтарты уынджы футболон командӕ Лестер Ир. Если честно, мы не ожидали, что будет так активно все. Ну, Целинников, Дергвис, Табет, с улицы Героева целых две команды. Также у нас Суар участвует. А это мероприятие мы проводим просто так, для того, чтобы как-то объединить, улучшить взаимоотношения между молодежью. Ну, естественно, пропаганда здорового образа жизни. Уӕлахиздзаутӕн балӕвар кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. 15 мины хицау баисты, фыццаг бынат чи бацахста, уыдон. Дыккаг бынаты уӕлахиздзаутӕ та райстой 10 000, ӕртыккаг та фондз. Уымӕй дарддӕр ма ерысты фыццаг бынаты уӕлахиздзаутӕн балӕвар кодтой футболӕй хъӕзтыты сӕрдыгон къубок. Алкӕцы хайадисӕгӕн дӕр радтой грамота ӕмӕ майдан. Организаторты фӕнд ис футболӕй ерысты саразын ӕрвылазон. Тыбылты Эльвира Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.